Nathaniel Julien vous présente les 26 joueurs camerounais qui participent à la 22e édition de la Coupe du monde de football 2022 au Qatar. Simon Ngapandwebou, gardien de but à l'Olympique de Marseille en France. Jérôme Ngombekeli, milieu de terrain. Colombe de Lobo, au Cameroun. nicolas julio kolou ndobena défenseur ari salonique fc en grèce o christopher défenseur stad de rena fc en france on doit gaiele mile de terrain à nove football club en allemagne momi ngamale nicolas attacan dinamo de moscou en russie george kevin koudou attacan besitas football club en turquie zambô angisa franc mulie de terrain nape football club en italie jean-pierre same attacan young boys en suisse abubacar vincent attacan alnaser en arabie saudite basogok mungam christian attacan shangaï cena en chine kal toko ekambi attacan olympique léonna en france cupo motin masim attacan ede munic en allemagne umguet samuel mulieu de terrain maline fc en belgique kundé malon pierre milieu de terrain olympiacos football club en grèce et pasi mboca devis gardien de but apa club en arabie saudite baizo basidara olivier Défenseur Union de Philadelphie aux États-Unis. Angla Martin, milieu de terrain, Hellas Veron Football Club en Italie. fai Goran Siru Collins, défenseur, Altaï Football Club en Arabie Saoudite. Brian Mbomo, attaquant, Bradford Football Club. En Angleterre. Castelletto Jean-Charles, défenseur, Nantes Football Club en France. Cham Olivier, milieu de terrain, Choisi Football Club en Angleterre. André Onana, gardien de but de l'Inter Football Club de Milan en Italie. no ebose défenseur de ludinence calcio en italie nuyu tolo défenseur de sonde football club aux états-unis soahi bu mairo attaquant de cotton sport de garoa au camerone et lencreîner